Yang pertama tadi masalah berpakaian ihram. Lah, oke, paham sudah, eh? Ah, tambahlah lapang rasaki. Karangan utak anak-anak, jadi anak-anak yang berbakti. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Silahkan minta semuanya. Tetapi yang paling utama adalah mancari redha Allah. Kalau Allah lah reda, apo jo nan dibuek salamaik diri. Tapi kalau Allah tidak reda, ado-ado men masalah. Lah, nan katigo manga wareng ko, yaitunyo kaliliang Ka'bah, namonyo tarateta. Ko dalam kaji ko, bagi sagalo kito nanti begini. Tawaf itu tujuah kali kaliliang. Putaran nan partamo, tiok awak tibo di Hajar Al-Aswad tetap Bismillahirrahmanirrahim. Tibo di Rukun Yamani beko, cubo baco lo. Subhanallah. Nyo bagantian nyo, nyo suduik ampek. Ah, suduik nan partamo ko Rukun Yamani. Itu kan salah dari Yaman maksudnyo. Ako di suduik nan katigo, nan kaduo, ba, ako tu, batu sudah, batu sudah, batu sudah, tu nak sana bando, ko batu alu-alu, jadi bapo kosong dalam. Ampun lu, walaupun tu salah. Ah, jadi bisuak jan awak mati tu beko. Tapi baco lah beko, maksudnyo si tu, eh. Kalau kami tu baco, tapi dak waktu tawaf tu dah. Bilo nyo ko, waktu agi-agi lua agak lapang, baco Allahumma antas salam wa minkas salam, manusia tu. Lah, apo makna tawaf? Ah, cubolah di testing dulu, lah pai umrah dulu. Lah pai umrah. Lah pai Upik, lah pai umrah. Lah pai umrah, Ani, Ani lah tu. Lah pai umrah. Sia? Apo? Nyo lupo. Lai takana dek awak, apo hikmahnyo awak kaliliang Ka'bah tigo kali? Ya, takana di lagi, lagi, lagi. Nah, kadang-kadang ndak takana, kadang-kadang mutawif ndak sampai kaji ka situ. Nah, tawaf tujuah kali, iko nambah manyo urang mangaji tasawuf sajo. Arti tujuah, manawaf tu kan mangaliliangan, mahabihan sipaik ma'ani nan tujuah. Hayai, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, alam. Lah, ado dalam buku tu, tu dah. Ko untuang lewat mulai manasik jo urang jo guru kito. Nah, jadi putaran pertama, ndak dibaco lo tu, aku mabian ayat dah tu lah. Pokoknyo lah tujuah kali tu pado hakikatnyo, sedangkan dulu ka Makkah ajo ado waktu bakurang lah babian ayat masuk situ. Kayo babian nak? Yo. Babian sipaik nak? Yo. Nah, kini bapraktekkan pada yo payah. Cewek, cewek. Bila Ka'bah tu, saya rumah, bawa Ka'bah. Yo, salah rumah ko nyo. Tapi sampai sambilan, sampai sambilan, sambilan nyo. Kilo, baru kilo, eh. Ya, coba, ayo. Kan? Ah. Apa dia ni? Baliak di Makkah, kalau iyo, kalau iyo ndak bakuliah, kalau iyo ndak bailmu, kalau iyo ndak bailmu, kalau iyo ndak bailmu, ndak babasir, ndak ado tasingguang. Ndak manyadana, balain bahasa, Pak, pulang di Makkah. Iya, ada orang saya. Kau nanya siapa? Biaso e ungku dilaluan e nasi kalau ditelepon ungku. Akhirnyo telepon-telepon ungku lah dilaluan e ungku nasi lai. Itu contoh e. Kalau urang bautang, kue batu dia, urang utang dia waktu, awak tungguan sama waktu. Oh, salah, Pak. Maksudnya? Kalau mana tahu nyo ko berang ka awak, oh, pamintaan utang, kok itu. Oh, salah si urang bapikia. Nah, salah si urang tu kan pikia. Tampilkan mereka di kamera ko, Pak, aku. Hah? Tampilkan mereka di kamera ko, Pak, aku. Itu kan tampil. Kalau awak bautang urang tu, Hah? Kalau utang urang. Kalau utang bayar utangnya, Pak. Bentar ya, Ang. Alah, bergabung itu ke lah masak kaji dan tarekat, Mak. Baa nak bahaya, baa nak bailmu, baa nak bakudarat, baa nak bairadat, baa nak basamiak, baa nak basabab, lah panjang urang di pala. Setelah itu, lah salasai awak liek itunya. Mangako, lah salasai awak pindah Ka'bah itu. Mangako, sa'i. Sa'i itu di mana tu? Dari Safa ka Marwah. Lah sampai pun ko. Ikolah wakatu Hajar melahirkan Ismail, macamnya tujuah kali. Ikolah simbol perjuangan hidup. Jan mangamek, jan awak sampai baranak, ini ada aia. Bausaho lah. Tunggu jo laki, ndak batanak laki, ndak ada. Sanang bagi urang ni, laki. Oh, minta api, gai. Ambo dulu minta api tu, jual minta api, mana ada lah. Minta api, minta api. Wah, belum. Urang kan mambuek tangguang, kan salah. Ini malah yang lain. Nak kantang, jo, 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 jo. Indak, kalau indak, kan jawab. Nah, ini adalah simbol keperjuangan. Bahwa tujuah kali mandaki Safa, takah tigo, Safa satu, Marwah duo, Safa tigo, Marwah ampek, Safa ampek, Marwah limo, Safa tibo di Marwah tujuah. Itulah tujuah kali lo kito. Ndak tujuah, tujuah di Safa, tujuah Marwah, tujuah kali lo. Itu kan, satu, Safa, duo, Marwah. Safa, tigo. Oke, Marwah. Oke, oke, oke. Nah, ini lah. Oke, oke, kita. Oke, oke, oke. Awak dulu sudah lah tawaf, awak sudah jadi Ismail, tantang Ismail, Ismail sunat, sudah tawaf Ismail. Nah, kita lihat kalau Safa. Akan sampai dulu, duduk dulu. Kami tunggu dulu, duduk dulu. Awak kan nanti mudah-mudahan sampai awak sama. Nah, minum air zam-zam, ya, zam-zam. Tapi jangan minum udah. Oh, ya, jangan masuk rumah lah, gitu. Ah, kok dia air zam-zam tu? Air zam-zam. Bapak ni gitu tu. Nah, ambil aja. Ini kan dia, dia full dah, apa? Ini. Dia dah biasa, ya. Nah, jauh lah, eh, kalau jauh. Nah, lagi. Ah, Safa, Marwah, Safa. Lah sudah tujuah, tibo wak di Bukik Marwah. Tibo di Bukik Marwah, kito batahallul. Tahallul tu arti tu, mahalalkan, mambuliahan karajo dia. Kok ka mau, ya, ya. Tapi, apolah tahallul, punya balik. Ya, dah. Ya, tahallul tu, beko tu, anu doa. Misalnyo, mau potongan rambuik di rumah, ah, cubo dipotong rambuik rumah. Kalau rumah tu bisa. Jadi, suami istri, Bu, dia potong. Oh, ya. Misalnyo urang mau potong tu, lah potong dulu. Kalau jauh-jauh, potong lah jauh dulu. Mas, dari jauh, ataupun jauh, potong dulu. Doa kan ada. Ah, lah sudah awak umrah, umrah tongko, pangalengan lai, awak pulang ka hotel, awak kumpul ni, kumpul sinan tu, urang mudo, Ah, anu banyak kayak tu. Setelah awak lah umrah, lah tahallul, awak berarti kan lah selesai umrah, dak? Oh, bisa awak mambadalkan atau orang tua awak? Nah, jadi soal apa yang nanti awak tu, awak kan lah mau mampir lagi nama. Silakan, kok mana umrah rindu, orang tua, umrah ayah, maumrah guru awak. Awak lah talok loko, ah, jadi paham urang. Kami, ah, tolong. Ah, tu jangan. Padahal tu, bini dia ti awak, padahal tu manggantikan. Nyo tu main dua orang minggu, aku umrah lah, Pak. Awak ni jadi bawa awak maumrah, gitu. Nah, jadi itulah, peserta untuk ngaji. So, ambo sampaian, ambo ndak manjanjikan doh. Mudah-mudahan Bilo awak sepakati, cocok jo Buya, harinyo hari Kamis, awak praktek. Buya duo kali Kamis, duo kali Kamis bagai. Ah, praktek ka surau Buya. Ah, kalau di Lambean, ciek lai, beko lah badegam jo ziarah lai. Ziarah, mungkin